Isor pra John chapter 16 laga 33 te eneka koise, "Ami itu kotha apni ke koi dia ase, ami logote apni santi pabo de. Itu prithibi te apni dukh aro kosto te jabo pare, hoile bi heart rakhibi, mon rakhibi, moi pra prithibi ke jitise." Praise the Lord. Itu Parmeshwar pra koi ase, ami apni logote ase. Itu dukh laga sansar te, problem laga sansar te, moi apni logote ase. Life to hole full of challenges ase de, trouble ase de, samasya pra bhorta hua ekta life ase. Challenges pra bhorta hua laga ekta life ase. Dukh aro kosto te manu khan bandi kene bohi ase. Samasya te manu khan kot jabo, ki kuribo najani kene bohi ase. Aji nijor laga samasya, nijor laga problem, nijor laga dukh tu hole kot rakhibo na koi kene manu khan kot kot polai kene berai thaka laga ekta dunia moi khan dikhi thake. Ajikali manu khan healing hobole, deliverance pabole, dukh aro kosto pra bachi jabo karone kot najai? Sob jaga te jai ase. Prithibi te sob kotha tu hole test kuri kene sai ase. Hole bi prithibi te manu khan santi khushi tu napai kene bohi ase. Aji ami khan prithibi te beshi berai jaise. Prithibi manu logote bhorosa bi beshi kuri loise. Prithibi manu logote ami khan laga dukh aro kosto bi rakhi loise. Hole bi Isor pra koi ase, ami apni logote itu dukh time te ase. Itu Isor logote apni aru moi laga dukh aru kosto tu hole rakhibole pari ase na nai? Aji besi family khan, aji besi lora swali khan, aji besi baba ama khan ekla hoi jai ase. Ekla ase. Ki kuribo najane. Manu pra ki koi, itu piche te polai ase. Manu khan santi pabole, khushi pabole, itu boja pra rest pabole, aji miracle bisarai ase, deliverance bisarai ase, healing bisarai ase. Kun logote? Prithibi kotha logote. Hole bi ami khan ke bona srishtikarta Parmeshwar koi ase, moi hodai apni laga dukh te ase, ami logote ahibi na. Praise the Lord. Ami hodai apni laga dukh te ase. But God say, Isor koi, ami tu ever present, hodai apni laga dukh te thaka ekta Isor ase. Ami logote ahibi na. Apni laga boja tu loi kena ahibi na. Apni laga dukh tu loi kena ahibi na. Apni laga kosto tu loi kena ahibi na. Apni laga problem tu loi kena ahibi na. Apni napara laga itu burden tu moi ke di dibi. Moi apni ke rest dibo. Moi apni ke itu pra deliver kuri dibo. Apni napara laga weakness, ami laga grace sufficient ase. Psalms 46 laga 1 te koise, "God is our refuge and strength and ever present help in trouble." Isor tu apni aru moi laga refuge ase. Apni aru moi laga strength ase. Aru ever present help in trouble. Dukh te hodai hajir hoi ja laga Parmeshwar ase. Dukh time te sob apni logote nathakile, hole bi ami khan ke bona Parmeshwar dukh time te apni logote thakibo. Itu Isor ke, itu takot wala Isor ke, apni aru moi pra bohibole ekta bhal jaga ekta ase to. Itu jinda Parmeshwar, tai ke apni rakhibole pari ase na nai? Aji apni ke ekta kotha koi dibole mon ase, itu Isor laga promise ase. Aru itu Isor laga hosa kotha ase. No matter what difficulties and trials you face, you can place them in God's hand. Apni kiman bi dukh aru kosto te apni jai thakibo pare. No matter what difficulties and trouble you are facing right now, apni Isor laga hath te itu rakhibo paribo de. Isor laga hath te itu rakhibo paribo. Because He is ever present in our trouble. Kile mane tai hodai upasthit hua laga ekta Parmeshwar ase. Aji Christian khan Itu jinda Isor laga usor te ahibole pahuri ase niki? Juntu jaga te solution ase, juntu jaga te ami khan aram pai, juntu jaga te moi khan laga boja tu hoile halka hoi jai, itu Isor laga usor te ahibole pahuri ase niki? Itu bhavan, itu church, itu temple, right place ase. Praise the Lord. Tai apni aru moi logote aji ete present ase. Aji tai apni laga heart ke jani kene koi ase. Apni laga mon khuli kene ekbar koi kene sabi na, Prabhu, ami laga dukh itu apni usor te rakhibole mon ase. Prithibi te besi dangor dangor manu thakibo pare, dangor dangor doctor hobo pare, dangor dangor scientist hobo pare, dangor dangor dhonpoti manu hobo pare, prithibi bi kinibole para laga takot thaka manu hobo pare. Hoile bi itu manu para nijor bacha ke aru prithibi manu ke itu promise kuribo napare ki moi apni laga boja buki lobo. Itu kobo napare ki moi apni ke bhal kuri dibo. Itu kobo napare ki moi apni ke jibon di dibo. Itu kobole napare ki moi apni logote hodai thakibo. Kile mane itu manu sob jan jinda Parmeswar ke he dukh time te bisrai thake. Jetia kosto aru samasya aibo, jetia manu laga control te eku bi na thakibo, jetia manu eku bi koribole napara hoi jabo, itu time te itu prithibi laga sob manu Parmeswar laga presence te jabo he lagibo. Praise the Lord. Kile mane tai he ekta Parmeswar ase. Ami khan ke hodai, hodai, hodai modot koribole boi thaka. Aji Christian khan bhangi kene ase niki? Isor laga biswasi khan aji kamjor hoi kene boi ase niki? Isor laga biswasi khan kot jabo, ki koribo? Pratna kuri kuri kene bi moi la pratna na huni kene thaki ase. Enika bhabna kuri kene thaki ase niki? Aji moi bachibole mon nai, enika bhabna kuri kene boi ase niki? Apni laga hope harai kene ase niki? Apni rasta bon hoi kene ase niki? Christian biswasi khan, agar ekta biswasi hoi kene agar apni eneka wala jaga te boi ase koile, apni jinda Parmeswar ke etia bi chinibole para nai. Apni jinda Parmeswar hodai apni karone presence hua, hodai apni karone present hua jinda Parmeswar ke apni bujibole para nai. Tai laga usor te aibi, apni ke tai para aji etu sob burden para free kuri dibo. Aji apni laga difficulties loi kene tai laga usor te aibi. Apni laga dukh aru kosto loi kene tai laga usor te aibi. Bhangi kene thaka mon loi kene tai laga usor te aibi. Kile mane tai etu homoi te he apni khan ke aram dibole mon jai ase. When difficulties come, jetia problem aru samasya aibo, ami khan age laga rasta bi pauri jai de. Ami khan positive tu keneka thakibo pauri jai. We lost everything. Ami khan sob harai jai. Ami laga future keneka hobo etu bi harai jai. Ami khan laga purpose bi harai jai. Ami khan laga jibon to andhara hoi jai. When difficulties and trials and temptation come, we cannot see anything. Ami khan eku bi sabole napara hoi jai. We cannot stay positive on that time. Etu time te moi khan positive thakibole napare. We become restless. Ami khan restless hoi jai. Ami khan dukh kosto te iman humai jai ki ami khan santi na thaka ekta hoi jai. Hoile bi na, remember one thing. Etu dukh laga time te apni ke Isor para sai ase. Ami khan bhal kotha etu dukh time te na dikhibo pare. Hoile bi Isor etu dukh aru kosto time te apni karone dangor bhal kotha rakhi di kene thake. Praise the Lord. Besi dangor bhal kotha rakhi di kene thake. He is not surprised by our problems and trials and temptation. Tai surprise nohoi, ami khan laga temptation, ami khan face kuri thaka problem, ami khan jai thaka laga dukh aru kosto pra Isor shock nohoi, surprise nohoi. Kile mane Isor na, itu dukh aru itu kosto de apni logote thake. Tai surprise nohoi because tai laga control te ase itu sob kotha. Tai eku bi dukh namane, kile mane Isor itu ke change kuribole pare, itu ke bhal kuri dibole para ekta Isor ase. Hodai Isor apni logote thake itu time te. He knows your problem. Aji apni ki dukh te boi ase, ami ke share kuribole napare hobola. Apni laga family members ke share kuribole napare hobola. Apni laga sathi ke share kuribole napare hobola. Apni laga mota maiki majote share kuribole napari kene thaki ase hobola. Bible koi, Isor he jani ase apni laga problem. He knows your problem. And he is working everything out for your good. Hoile bi Isor itu time te bi kam kuri ase apni laga dukh te bi. Isor apni laga dukh te kam kuri ase. Itu dukh aru kosto para bhal kotha apni ke dibo karone. Praise the Lord. Hallelujah.